piano, enggak ada bunyi piano. Weh itu astaga. Cek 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 cek. Salam. Mare di mahita sian buku ede nomor 10 pitu ayat sada 1 ayat tolu. Shalom, aku jiwa.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonodo hata ni Tuhan Jehova, manangise mamelehon hamolateoni, ido napasanga pau, jala mabahen dalan asahu patuduho tu ibana, hatuao ni debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala parasiroha. Hupaserep hami rohanami di jolom jala hupangido hami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalamu tinggalon hami nasa dosa nami. Jala hutangion hami hatam nabadiai. Sepaian mahatam di bagasan rohanami, asa marparbuena denggan hami, upangido hami salhu nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian bukede nomor 654 ayat 2. Tangihon hamuma sikak nipatik di minggu tasadarion, imasian buku Heber tolu ayat 12. Songonom madidok disi. Matahon hamuma ale akadongan, sotung terdapot di manang ise pesian hamu, rohana jahat na soporsea, na manudali debata na mangului. Imasahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari dihita sian bukede nomor 424 ayat 2 dohot 4. Miro,
Statopoti mado satta tuado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala pertalup ni roha, jalan nabasar doho, saya marpangulai marohami dahami, dibayani saya sesa masude dosa nami, dang adong pangasaon hami, dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasaon hami tujulong, dibahini pasonang, jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosata. Aida ngadong imbar ni i. Ay saluhu do pardosa jala hurangan. Maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabe pitor. Binahin di basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion. Na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata. Bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporsiaon di mudarna, hasangapon mari debata na digijang. Amin. Mari dihitasian buku eda nomor 440 saja. Turput ni epistel di minggu tasadarion, imana tersurat sian Lukas 10 onom, ayat sada sahatu ayat 10 tolu. Tajahama margati soring. Juara bagas nageduki. Laos didok ibana matu sisian nai, adong masada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbortik matu ibana di pasua saheon juara bagasi artana.
Jadi marhusari ma juara bagasi. Dia nama bahenokku. Ai buaton ni tuaki nama sianau ha juara oki. Mamakur danga dong guguku. Manehe-nehe maila au. Jadi sada-sada ma di jauh nasa parsingiran ni induk nai tu jolona. Di dok ma tu na parjolo roe. Siadia sigara romi tu tuata. Tuna asing musia di dok. Iya ho, siadia do sigara romi. 100 tuhuan eme. Gabe di dok tu ibana. Alak masurak mi. Dungi suraton ma 20. Au pe hudok ma dihamu. Lului hamu ma dihamu ale-ale marhite mamon nageduki. Asaya dung sudai. Gabe dijakon mahamu tu bagasan aka permianan sogot. Asamolo sohaposan hamu mangaradoti mamon nageduki isi maatong pasahatot tu hamu arta natutui. Dang hauluan sada anak somang 2 induk. Sai hosomanna do nasada. Haholonganna do nasada nari. Hobaranna do nasada. Tuisanna do nasada nari. Dang hauluan hamu dia bata rab dohot mamoni. Ima sahatna martua do natumangihon hatani dia bata jalan nau peopsa. Amin. Mare dihita sian buku ede nomor 470 ayat 2 dohot tolu. Tidakko mahapur siyaw tay songon nahi na tidakko ni dongata sa hapur siyaon di sado portibion rakmahita mado. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa na tumapalangit dohotanoon. Au porsia di Jesus Kristus anang debata Jehovah na sasadai iman natin ibubuan ni si Maria nagabe-gabe siya tonde porbadia ado orang suhau bubuan. Ido tu hatta na tumao na bernit
di panguhuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, dong ditanom, na mula mengolu di hari patuluhon, nama naik tu surgol, lahun tu siamun dia pata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani. Di sima ibana, pai mamulag sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsia di ton di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akan na badia, dohot dia sisan ni dosa, dohot dia tai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak na umate, dohot dia ngoluan na sorasuda. Amin. Tabigay makor punguan nama.
Tik-ting. Salam. Titing ni Huriata di hari Minggu Sadario 10 September 2022. Naparjolo Sadarumawi namaragam. Naparjolo Guarni Minggu ta Sadarion Ima Minggu pasaplopator dung Trinitatis. Topik Minggu di Patipul debatado akan ada angol. Bahasa Indonesia na Tuhan menegakkan orang yang hina. Nomor 2, paduahon mengulahon protokol kesehatan. Pidabotohon ma tu sudah ruas ni Huriata satu tong ma taulahon protokol kesehatan di ibadah perminggonon. Patuluhon pertanyaan wilayah 2. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa 20 September 2022 masuk pukul 10.30 wita. Di bagas ni keluarga Amang M Nababan Inang Elboru Simamora SHMA. Nama ringanat di Kompleks Otoritas Bandara Hasanuddin. Asaroma hita sudi ruas ni wilayah 2 parhalado dohot keluarga madohoti partanyangani. Papaton pembubaran panitia retreat remaja Napasobulung. Dong sidung perminggonon patupan ni Huriata do pembubaran panitia retreat remaja Napasobulung. Nama ringanat di ruang sekolah minggu. Palimahon pertanyaan ina saresot. Patupan ni Huriata do pertanyaan ina saresot di hari Kamis 22 September tahun 2022 masuk pukul 10.30 wita di Garijon. Asaroma sude ina ni Huriata madohoti ulaoni. Ponopon PHD perhalado dohot keluarga. Patupon ni Huriata do PHD perhalado dohot keluarga di hari Jumat 27 September 2022 masuk pukul 10.00 wita di bagas ni keluarga calon amang calon situa MP Sitorus SST Inang F Boru Barimping SPD. Nama ringanan di Geraha Dahlan Residen Jalan Bakung Tolu Blok C nomor 4 Sudiang. Asaroma hita sude parhalado dohot keluarga madohoti ulaoni. Papituhon bulan ceria anak sekolah minggu. Patupon ni Huriata do bulan ceria anak sekolah minggu di hari Sabtu 24 September 2022 masuk pukul 10.00 wita di bagas ni Jekonia Aron Tambunan dohot Jemima Asera Tambunan. Nama alamat di Jalan Batarabira, Komplek PU Badoka. Asaroma sudia anak sekolah minggu ni Huriata madohoti ulaoni. Pawaluhon PHD lansia. Patupon ni Huriata do PHD lansia di hari Sabtu 24 September 2022 masuk pukul 10.00 wita di Garijon. Asaroma sudi lansia ni Huriata madohoti ulauni. Pasiahon pencarian dana panitia pesta Huria. Patupon panitia pesta ni Huriata do pencarian dana ima A. Penjualan baju kaos pesta gereja dohot harga. Naparjolo kaos ukuran SXL dan XSL harga 120. Nomor 2, kaos ukuran M, L dan XL harga Rp100.000. B. Penjualan kalender Huriata HKBP Tamarunang tahun 2020. Asa parsidohot mahita sude ruas ni Huriata manuhor kalender ni Huriata HKBP Tamarunang tahun 2020 dohot harga Rp50.000 per eksemplar. 10. Peliat Tujolo. Sadarion marpelia tujolo do hita bahai tupata tu diakoni ni Huriata. 10 sada ruas namar sait. Parhalado do ruas ni Huriata HKBP Tamarunang manang nyakon ruas namar sait di Jabu manang di rumah sakit Setu Hatam betutu mangalehon hamalumon
dohot hai pason muladong sian ruas ni huriata nomor sai di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu parhalado manang padita ruas nomor sai na parjolo Agusta Christine Borusianipar perawatan di Jabu Amang MHU Tagalung perawatan di Jabu Nyonya Situa Panjaitan PE Borsitorus perawatan di Rumah Sakit Stella Maris. Amang Situa MH Panjaitan perawatan di Jabu, puji Tuhan, ngamar minggu dasida. Ruas nama ulang tahun. Parhado HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun. Tu ruas ni huriata nama ulang tahun siat tanggal 12 sahat tu tanggal 10 September saya tu hatama nama ngalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hai pason ruas nama ulang tahun na perjolo amang situa MN Hutajulu 12 September wilayah 2 Stephen Tri Cesar Hutasoid sekolah remaja Naposo Bulung 12 September wilayah Tolu Mario Fernando Rumahorbo Naposo Bulung 12 September wilayah Tolu Inang S. Boru Napitupulo 14 September wilayah 2 Amang James FPL Tampu Bolon 15 September wilayah Sada Amang PPH Panjaitan 15 September wilayah 2 Hotniel Jan Peter Hutapea anak sekolah minggu 10 September wilayah Tolu Yosi Immanuel Nababan Naposo Bulung 10 September wilayah Sada Dean Dirgantara Nababan anak sekolah minggu 17 September wilayah 2 Poda Tolu ayat saplonom di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon do hamuliaon ulang tahun pardongan Saripion Parhalado do sude ruas ni huria HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongan Saripion Ruas na merayakan siat tanggal 12 September Ruas na merayakan ima keluarga ni amang Dr. Andus PM Sihotang Inang Aboru Samosir SPD 10 September wilayah Tolu Ruas Naroto permingguan di Minggu 11 September 2022 di Gereja HKBP Tamarunang 152 halak Minggu 11 September 2022 Sekolah Minggu 62 halak Selasa 10 September pertanyaan wilayah Sada di bagas ni keluarga Amang Ana Diak Inang N Boru Siagian 20 halak Dua Rumawi Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di Hitabe Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon tatanyakon ma asagabe pasu-pasu doho las niroha dihita tarlumobi gabe hamulaon ni gawarni tuhata. Amin. Mare dihita sian buku eden nomor 564 Huhut Papungupelean Sada A, Sada B dan 2. Terus
tadi Tuhan tadi bata Saroha tadi Tuhan tadi bata Marulukan niha gugu oni Parasiroha do Jehovah de bata Parasiroha do Jehovah de bata Parasiroha do Jehovah de bata Ayat tolu Parding dan basado Tuhan tadi bata Parding dan basado Tuhan tadi bata Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha Imana mengaramo tia hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuna manami nanami remaja na posubulung ruas ni huriata namar minggu offline.online tabukama hatani Tuhan buku pesalmen 110 ayat sada rodisia Pesalmen 110 ayat sada tusia Mazmur 113 ayat 1 sampai 9 Didok di hata Batak songonon ma Tikting mandokon memuji debata haleluya memuji mahamu ale akana posoni Jehovah puji hamuma goarni Jehovah pinuji ma goarni Jehovah olat nion ro di saliling lilingna sian habicaran ni mataniari ro di hasudutanna do si pujion goarni Jehovah tumibul do Jehovah sian luhut akabangso digijang ni akalangit do hamuliaon nai tungi sema songon Jehovah debatatai tibo ibana marhabangsa HP di paserep dirina manatap na diak kabanua gijang dohot na ditanoon ibana paheheo na met sian orbuk dipatibul do napogusi sian gabbo laho pahutul hon ibana top dohot akaraja ni bangsona ibana payan poropuan na hol di jabu gabe ina nalas roha mida akka anakna haleluya haleluya hamwa kadongan namar haroroan sian halelu dohot iya dua perkataan halelu pangatusyonna pujilah nyanyikanlah iya Yahweh manang Adonai ima Tuhan Allah jadi haleluya ima pujilah Tuhan bernyanyilah untuk Tuhan ima haleluya molotadok haleluya ikon di bagasan pamujion tu debatado mameyak kon hata haleluya songon tatai deho nakingan di awal ni ibadah haleluya ni na paragedda marede mahita luhutna haleluya ido natikos mameyakon memakai perkataan haleluya harus dengan memuji atau menyanyikan lagu puji-pujian kepada Allah bukan dalam doa saya ulo dohi tamadok haleluya amin HP sasiktongna haleluya lahomadok pujilah Tuhan bernyanyi untuk Tuhan itu melalui dok para pesalamin hamwa kadongan haleluya disuruh dohita digora dohita digokko dohita diotang dohita pohado hita lahu mamuji di bata
Didok nakingan pinuji magori Jahoba olat nion rodi saling-lingna. Memuji debata dang nagabe pilihan. Olo doho memuji debata dang songoni. Ikon memuji wajib harus. Ganup akana porseya, ganup na marhosa di Psalm 150 ayat 6, sudah ikon memuji debata. Jadi memuji debata ima sada kewajiban, sada tugas. Nihita akajol mana porseya tu debata naung pinaluan ni mudar ni Kristus. Itu bukan suatu pilihan. Apakah Anda memuji Tuhan? Bukan. Tapi saudara harus. Bukan apakah saudara mau, tetapi saudara harus memuji Allah. Olat nion, rodi saling-lingna, ganup tiki, ikon pujot tado debata. Disihita dungo ikon pujot tado debata. Disihita mangula kaulaun, disi ikon pujot tado debata. Jadi memuji debata dang boy lepas, dang boy malua sen simakudapon, dang boy. Memuji Tuhan itu tidak bisa lepas dari mulut kita ini. Tidak bisa. Memuji Allah itu harus di sini lengket. Terus itu bicara kita harus memuji Allah. Jadi molo sudai partikian hita memuji debata, molo ganup tiki hita memuji debata, danga dong betikit talaho maka tahun akahata nasodenggan. Dang adong beti kita lahu maka tahun hata nasotikos alaniah ala ganup tiki simakudapon nunga tapeyakon nunga taulahon lahu mamuji guarni Jahoba ganup tiki pakateota nunga pakatayon na positif pakatayon na martaringot tu hata ni debata pakatayon na martaringot tu hasoni Tuhan pakatayon na taringot tu mangalot inspirasi tu halak ima memuji debata. Itu kalau kita memuji Tuhan maka tidak ada waktu lagi untuk membicarakan hal yang tidak baik. Kalau kita sudah rajin memuji Allah, tidak ada waktu lagi, no time untuk membicarakan hal-hal yang buruk. Mengenai kejelekan tidak ada lagi. Sudah membicarakan hal-hal yang positif untuk membangun inspirasi, membangun semangat kepada orang-orang, membangkitkan gairah bekerja kepada masyarakat. Kalau kita mau memberikan hidup kita ini setiap waktu, anytime, untuk memuji Allah, keluarlah energi positif dalam hidup kita itu. Bere kita ma di ayat 4, tumibul do Jahoba sian saluhut akabangso. Allah lebih tinggi daripada segala bangsa. Kita mengatakan, dunia mengatakan Amerika adalah negara adidaya dan adikuasa. Superpower Amerika itu. Segalanya bisa, teknologi canggih, militer tangguh, ekonomi keren. Itu makanya Amerika mengklaim negara adidaya, negara adikuasa. Tapi jangan lupa, lebih daripada itu ada Allah yang mengatasi semua bangsa di dunia ini. Satokit pedidok debata, boido mago seperti bion. Sakijok mata pedidok Tuhani, akan marhuaso akan tumibbo didok ibana boido sude rata di bahen Tuhan. Itu makanya tidak ada yang bangsa yang hebat atau yang tinggi yang menyombongkan dirinya yang kuat, karena harus ingat lebih daripada itu ada Tuhan yang lebih hebat, ada Tuhan yang lebih kuat. Kalau bahasa kita sehari-hari, di atas langit masih ada langit. Itu makanya dikatakan tadi di ayat 6, HP di paserep do dirinai. Allah merendahkan hatinya itu, dirinya direndahkan serendah-rendahnya.
ro ibana sian benua gijang tu portibion di paserep dirina ima haserepon rohani Jehovah. Olo do ibana ro tu portibion nagok paru kilo non, portibion nagok hageleonon olo ibana ro alani hamudo ruas di HKBP tamarunang alani yau alani hita saluhutna haru di bata olo paserepon dirina lam hita ma dong olo hita paserepon rohata. Allah saja mau merendahkan hatinya, merendahkan dirinya sampai serendah-rendahnya, sampai dia mati di kayu salib. Itu kerendahan yang paling rendah itu. Dia dibunuh bukan karena dia melakukan dosa, bukan. Yesus dibunuh, Yesus disalibkan hanya karena menebus dosa-dosa kita. Itulah kerendahan hati Allah yang paling rendah. Allah saja mau merendahkan hatinya. Kok kita tidak mau merendahkan hidup kita? Kok kita tidak mau merendahkan hidup kita ini? Kok kita mau terus saja di atas, diagung-agungkan, dipuji-puji orang? Mari rendahkan hati kita, Bapak Ibu. Siapa yang meninggikan hati, suatu saat akan direndahkan, akan jatuh dia. Tapi siapa yang merendahkan hatinya, maka dia akan ditinggikan itu. Tapi siapa dia akan terus tinggi, dia terus tinggi, dia terus tinggi, tokinai madebu baibana. Tapi siapa dia terus merendahkan hatinya, dia akan ditinggikan Tuhan. Di paserep dirina manatap sen benua gijang dor tanoom dungi di pahehe ma akan namet met sian norbuk di patibul dona pogosisian gabbo. Kristus datang kepada semua ciptaannya. Dia mau menyamakan dirinya dengan mereka yang mengalami diskriminasi sosial dan agama. Kedatangan Yesus tidak melihat-lihat siapa ini, siapa itu. Tapi kedatangan Yesus, dia ke semua bangsa. Bahkan Yesus yang lahir di kandang domba, dia berpihak kepada orang-orang yang didiskriminasi, yang disingkirkan di tengah-tengah masyarakat. Kedatangan Yesus justru merangkul orang-orang yang selama ini diasingkan. Kedatangan Yesus justru mengajak orang-orang yang selama ini disepelekan. Kedatangan Yesus justru mengundang yang selama ini dinomor duakan di tengah-tengah masyarakat. Yesus ada untuk mereka yang berada dalam kelemahan, kekurangan, dan disepelekan dan disingkirkan. Yesus ada untuk mereka, untuk kita. Jadi kepada mereka yang selama ini mengalami diskriminasi sosial, diskriminasi ekonomi, diskriminasi agama, Yesus ada di pihak kita. Dan Yesus sahabat kepada mereka yang mengalami diskriminasi itu. Itu artinya orang-orang yang mau mendiskriminasi seseorang, hati-hati, ada Yesus di pihaknya. Itu. Orang-orang yang mau menyingkirkan orang lemah, hati-hati, ada Yesus di pihaknya. Orang-orang yang selalu menomorduakan orang lain, hati-hati, Yesus ada di dekatnya. Menyingkirkan orang-orang lemah, menyingkirkan orang-orang yang tidak berdaya, menomorduakan orang-orang yang berkekurangan, berarti sama saja kita menyingkirkan Yesus. Itu sebabnya kita yang merasa mengalami diskriminasi sosial, diskriminasi ekonomi, apapun itu, diskriminasi agama, Yesus ada di pihak kita. Dilabuk tado dewata, didongani dohita. Ayat sia bere kita mak ibana paian poropuan nahol dijabu
Gabe ina nalas roha mida aka anakna. Di Hata Indonesia atau BIS bahasa Indonesia sehari-hari dikatakan seperti ini. Ia, Allah akan menganugerahkan anak-anak kepada istri yang belum punya anak. Perhatikan Alkitab bahasa Indonesia sehari-hari di HP saudara. Itu dikatakan, Allah, ia akan menganugerahkan anak-anak kepada istri yang belum punya anak, menjadikan dia ibu yang berbahagia dan terhormat di rumahnya. Hamua kaina HKBP Tamarunang nasai toktong pai mai mahon pasu-pasu para nakonon sahat madihamu turpukon. Amin. Sahat madihamu turpukon di pai mai mahamu do pasu-pasu para nakon sian Tuhani sahat madihamu hatani Tuhan do madok gebe ina nalas roha mahabu mida aka anakon muna hagogon maun dihamu evangelium berita nauli madihamu kainang pangatusiona tuhataido menjamin tuhataido dongan ni aka ina na pai mai mahon pasu-pasu para nakononi akaina nami na pai mai mahon jemaat AKP Tamarunang yang sampai saat ini merindukan seorang anak. Ayat 9 menjadi berkat bagi saudara. Alaniah mau kadongan saha porsiaon, akadongan sahuria, dohonot tama, haleluya, haleluya, pinuji maho Tuhan. Aladak kabilanga kita asini rohani Tuhan, dan kabilanga kita nggak bisa menghitung berkat Tuhan, nggak bisa. Kalau saya hitung-hitung napas saya mulai tadi saya bangun tidur sampai sekarang nggak terhitung lagi napas yang saya hembuskan dari pagi sampai sekarang. Andai kata Tuhan mengatakan, Hutasoit, bayar napasmu sekali bernapas Rp1 saja, bukan Rp100, Rp1 saja bayar itu. Gak ada uang saya bayar itu. Bernapas kita tidak membayar. Andai kata kita bernapas, sekali bernapas kita Rp1, gak bisa kita bayar itu. Jadi berkat Tuhan itu banyak kepada kita saudara-saudara. Tidak terhitung kita itu. Berapapun yang kita berikan kepada gereja, tidak lebih banyak apa yang Tuhan berikan kepada kita. Tidak terbayar kita itu. Ini baru napas kehidupan, belum lagi kesehatan kita. Belum lagi berkat di pekerjaan. Yang lebih besar apa? Keselamatan. Gak bisa kita bayar itu. Itu sebabnya kita merendahkan hati memberikan ke gereja. Dan kita lihat apa yang kita berikan itu, apa yang kita persembahkan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, dan tidak akan dibiarkannya kepada jemaat yang memberikan kepada gereja. Dang di Palua Debatai, toktong diramoti akaulauna. Itu sebabnya selalu kita berikan semangat kepada seksi musik. Mari pakai alat-alat musik yang sudah diberikan oleh Tuhan melalui jemaatnya. Pakai band. Inilah namanya band musik di gereja. Ibadah kontekstual yang selama ini kita konvensional memakai organ, ada band, ada gitar listrik, ada suling, ada pertrompet. Inilah ibadah kontekstual. Mari kita pakai untuk memuji Tuhan karena jemaat sudah memberikan itu. Kita pakai dengan baik. Saudara-saudara, dah kabilangan kita pasu-pasu di Tuhan. Tidak bisa kita hitung banyaknya berkat Tuhan kita itu. Tidak bisa. Mari berikanlah kepada Tuhan apa yang bisa saudara berikan. Amin. Martanya Mahita. Pinuji maho Tuhan,
Raja na manggungumi parnguluan nami. Na sa itoktong mamasumasulak kaning ulo nami. Mamasumasu roha ng pikiran nami. Asa ganup tiki ro di sa lingling na ikonfusyon nami ho. Marhite pakateo nami, pamikireo nami roha nang akaparulaw nami. Pasu-pasu Tuhan rosti huriamon. Dia ka ulaw na sidabe na martiga-tiga na di perusahaan, pegawai swasta, pegawai negeri, naohot na adong di usahana, di perusahaan na sidabe. Tuko ma Tuhan mangaramoti, tuko ma Tuhan mamasumasu. Asa margogo ruas di huriam Tuhan. Asa marhei pasaw na sida toktong. Nang pesipata jupang ruas di huriam hamaolon di tengah-tengah di perkerejoan. Jupang akka parukilon, jupang akka hasusaan. Alay marhiti haporosyaw nami Tuhan, boydo patureonmu sa luhutna. Boydo di padega ko akka parukilon nami akka hamaolon boydo dibuat to. Siyan tonga-tonga perkerejuan ruas di huriam. Atong pargogoy ma luhut na Tuhan ruas di huriami. Asa marahasongangan na sida. Jela dapotan pajapalan na lomak. Dapotan na karejeki dohot berkat. Marhiti perkerejuan ruas di huriam. Hutangnya ku kami Tuhan. Aka keluarga ruas di huriam na setoktong pay maimahon pasu-pasu para nakono hobar tu hatam. Ido dari haporsyai rohanami. Ditikina marhasonangan do nasida. Ramoti lehon kesabaran. Asa nunut rohanai. Roha ruas di huriam. Jala marpakirimu nasida tutu. Dia katangiang, dia kaulaon, dia kausaha. Baen mai Tuhan, gebedalanmu mangalehon pasu-pasumi. Yesus Tuhan nami, hutangnya kami ma akar ruas di huriam na di bagasan parsahiton hagaleo ni pamatang. Agusta Kristen borusiani par amang emhuta galung. Ina namin nyonya sintua pajaitan borusiturus dohot na posom. Amang situ pajaitan. Tuko matuha mangaramoti ruas di huriami. Lehon haipason dohot gajang ni umur. Ruas di huriam na maras di roha marayahon ulang tahun parungat caripeon dohot hatutubu. Tuko matuha na toktong mamasumasu ruas di huriam. Tusude ruas di huriam naong pasahaton pelean nasida marhiti hamauliateon nang ibadah online toktong dongani nang parngulon nasida. Bahat aka ulaon di tengah-tengah ni huriam mamuka di pertangyangan hari Selasa di wilayah 2. Ro di hari Sabtu, Sabtu ceria dohot PHD lansia. Tuho matuhan upasat hami aka ulaon ni ruas ni ulaon di tengah-tengah ni huriam. Dia ka pertangyangan dohot dia kaulaon kategorial. Asal luhut na hami mangalap hatam marhite mangkarigat con rohanami marparsaoran dap dohot dongan nami sa haporsyaon marparsaoran dap dohot to. Songoninang di panitia nami panitia pesta ulang tahun gotilon dohot tahun kesehatian. Saya toktong nuna sida Tuhan maka burjuhon rohan ng pikiran na asa saut matutu sakap mu marhite-hite pesta nami di bulan 10 sada nanaing roon. Leon hasadaon, leon hagogon nang pakirimon nang haipason. Lahu membeta-betai ruas di huriamon. Asal luhut na hami Tuhan. Pasahator diri nami di pesta kamulatehon ni rohanami. Ala toktong hurajumi hami. Gok niya kabasa-basam di hami Tuhan hodo raja ni huria
diha KBP Tamarunangon. Atong Tuhan, saya jalo ma elek-elek nami pagiduan nami. Uso bahok kami di bagasan, goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Saya saut malomani roham. Amin. Pelihat tujolo marede hitesian buku de nomor 565.
Tatangyak kon ma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silon leho na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma, siya na nilihon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uwap na husus ti jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhon harajaon murtong-atongan ni huriam dohot ti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalamu tadahami godang ni silen lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang say pinorbedia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim. Amen. Horas selamat hari Minggu madihita.